Cody here, and boy, do I have something exciting for you today. After spending years teaching Thai and navigating life in Thailand, I've put together what I like to call your Thai language Swiss Army knife. You know that moment when you're trying to haggle in a market, or maybe schedule a business meeting, and the words just freeze? Been there. That's exactly why I created this guide. Whether you're a digital nomad needing to nail that office lingo, or just want to chat with your Thai neighbors without sounding like a tourist reading from a phrasebook, I've got your back. From calling family members the right way, trust me, it's more important than you think, to mastering those tricky transport conversations, we're covering all the real-world situations you'll face. Plus, I'll share some insider tips on using those little Thai particles that make you sound like a local, not just another farang trying their best. So, ready to transform your Thai from textbook stiff to street smart? Let's dive in and make Thai work for you. First stop, conquering the business world, Thai style. Remember, speaking Thai isn't just about the words, it's your key to unlocking genuine connections in the land of smiles. Hey everyone! Cody back again. Today, we're diving into some super practical situations that you'll encounter daily in Thailand. I've gathered these examples from my years of living here and teaching Thai. Let's make Thai work for you. Business Thai made simple. 1. Office communication. First meetings. Nice to meet you. In Thai, we say ยินดีที่ได้รู้จัก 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 formal ad. คุณ Before names. Setting appointments. Schedule a meeting. In Thai, we say นัดประชุม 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 Example, can we schedule a meeting tomorrow? In Thai, we say เรานัดประชุมพรุ่งนี้ได้ไหมครับ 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 status updates. Work progress. In Thai, we say งานคืบหน้า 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 Example, the work is 80% complete. In Thai, we say งานคืบหน้าไปแล้ว 80% งานคืบหน้าไปแล้ว 80% งานคืบหน้าไปแล้ว 80% 2. Email language. Opening. Formal. Dear Mr. or Mrs. or Ms. In Thai, we say เรียนคุณ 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 semi-formal. Hello Mr. or Mrs. or Ms. In Thai, we say สวัสดีครับคุณ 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 closing. Best regards, very formal. In Thai, we say ขอแสดงความนับถือ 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 with respect, formal. In Thai, we say ด้วยความเคารพ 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 family terms and relationships. 1. Family member terms. Immediate family. Father. พ่อ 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 Mother. แม่ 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 Older brother. พี่ชาย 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 Older sister. พี่สาว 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 Younger brother. น้องชาย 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 Younger sister. น้องสาว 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 Extended family. Uncle, older than parent.
ลุง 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 Aunt, older than parent. ป้า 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 Mother's younger sibling. น้า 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 Father's younger sibling. อา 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 Niece. Nephew. Grandchild. หลาน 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 2. Using family terms in society. Thai people often use family terms for non-relatives to show respect or closeness. With strangers. For someone slightly older. พี่ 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 Example. Excuse me, could I pass? In Thai, we say, พี่ครับขอทางหน่อย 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 for someone younger. น้อง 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 Example. What do you like to eat? In Thai, we say, น้องชอบกินอะไร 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 Transportation Survival Guide. 1. Taking a taxi. Calling a taxi. In Thai, we say, เรียกแท็กซี่ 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 Example. Could you help me call a taxi? In Thai, we say, ช่วยเรียกแท็กซี่ให้หน่อยได้ไหมครับ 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 giving directions. Go straight. ตรงไป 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 Turn left. เลี้ยวซ้าย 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 Turn right. เลี้ยวขวา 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 Stop here. จอดตรงนี้ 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 2. Using public transport. BTS/MRT, train. Next station. สถานีต่อไป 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 Exit. ทางออก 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 Entrance. ทางเข้า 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 Ticket. ตั๋ว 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 Bus. Bus number. รถเมล์สาย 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 Stop at the next stop. จอดป้ายหน้า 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 Advanced shopping and bargaining. 1. Bargaining phrases. Starting the negotiation. Can you reduce the price? In Thai, we say, ลดราคาได้ไหม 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 countering. It's a bit expensive. In Thai, we say, แพงไปหน่อย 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 if I buy many pieces, can you reduce more? In Thai, we say, ถ้าซื้อหลายชิ้น ลดได้อีกไหม ถ้าซื้อหลายชิ้น ลดได้อีกไหม ถ้าซื้อหลายชิ้น ลดได้อีกไหม closing the deal. Agreed at this price. In Thai, we say, ตกลงราคานี้ ตกลงราคานี้
ตกลงราคานี้ 2. Shopping for clothes. Sizes. Too big. ใหญ่ไป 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 Too small. เล็กไป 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 Just right. พอดี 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 Colors. Do you have other colors? In Thai, we say, มีสีอื่นไหม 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 this color matches with. In Thai, we say, สีนี้เข้ากับ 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 social situations and friendships. 1. Making plans. Casual invitations. Are you free? ว่างไหม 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 Let's go eat. ไปกินข้าวกัน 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 Wanna hang out? เที่ยวกันไหม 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 Setting time. What time is good? กี่โมงดี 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 Where should we meet? เจอกันที่ไหนดี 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 2. Social media language. Modern Thai slang. Yes, cute/friendly. จ้า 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 Confused. งุงงิก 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 LOL. Ha ha ha. Five is pronounced ha in Thai. Let's hang out. ไปเที่ยวกัน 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 Pro tips for sounding more natural. 1. Use particle combinations. Polite requesting. Woman said. นะคะ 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 Man said. นะครับ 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 Polite suggesting. Woman said. สิคะ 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 Man said. สิครับ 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 2. Show enthusiasm. Excellent. เยี่ยมมาก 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 Awesome. สุดยอด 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 3. Express agreement. Sure. ได้เลย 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 No problem. ไม่มีปัญหา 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 Remember, Thai is a tonal language, so while these written examples are helpful, listening and practicing with native speakers is crucial for getting the tones right. Don't be afraid to make mistakes, they're part of the learning process. Next time, we'll explore Thai idioms and cultural expressions that will really make you sound like a local. Keep practicing. As we in Thai, we say in Thai. ฝึกไปเรื่อย Keep practicing. Hey there, Cody here with some exciting news. Today's guide is your ultimate key to unlocking real Thai conversations, from the boardroom to the bustling streets of Bangkok. As someone who's spent years teaching foreigners, I know exactly where you might get stuck, and I've got your back. Think about it, have you ever wanted to bargain like a pro at a night market, navigate public transport without confusion,
or make Thai friends feel comfortable around you? That's exactly what we're covering today. We're diving into 5 essential areas: business communication, family terms, which are way more important than you might think, transportation tips, shopping secrets, and social situations. But here's what makes this guide special: it's not just about memorizing phrases. It's about understanding the cultural context that makes Thai such a fascinating language. When you know why Thais use family terms with strangers, or how adding simple particles can make you sound instantly more polite, that's when the magic happens. I'm thrilled to share these insights with you, but remember, this is just the beginning of our journey together. If you want to master Thai and truly connect with Thai people, hit that subscribe button and turn on notifications. Every week, we'll explore new aspects of this beautiful language together. Let's grow this community of Thai language enthusiasts. Your likes, shares, and comments keep me motivated to create more content. And hey, if you're dreaming of living in Thailand or just want to sound more natural when speaking Thai, you're in the right place. Join our Thai language family by subscribing now. Remember, learning Thai is a journey, not a race. Let's take this adventure together. Like a local, like a local.